إلى حضرة النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان بإحسان، ثم إلى روح جميع الأولياء والصالحين، وخصوصا لروح مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد البنجري، الشيخ محمد كشف، الشيخ زين الدين بن عبد العزيز. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. باب الغسل. Ya. Ini suatu bab pada menyatakan mandi. Jadi ini suatu bab pada menyatakan mandi minta. أخرج الطبراني عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا التقى Apa bacanya tu? Khitanani, ini tu bacanya tu lah. Tu bacanya khitanani, kada khita-hitani, kada tu. Tuh. Khitanani. Ya, kalau bacanya khitanani kok. إذا التقى الختانان وغابت الحشفة فقد وجب الغسل أنزل أو لم ينزل. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila bertemu oleh dua susunatan, وغابت الحشفة, dan gaiblah hasyafah, maka sungguh wajib mandi. أنزل, kaluar mani iya, أو لم ينزل, atau kada kaluar. Nah, bisa deh wajib mandi. Ini kisah orang kawin ini sudah tu lah. Seorang orang kawin. Ya, ingin itu aja ingin, tapi baik-baik memahami lah. Itu aja. Paham ai kena. Habis ya, wajib mandi. Jadi ini mandinya mandi wajib, mintulah mandi wajib. والنسائي وابن ماجه pulang. Riwayat Imam Nasai dan Ibnu Majah, عن عائشة رضي الله عنها, daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, إذا استيقظ أحدكم من نومه Fara'a balalan walam yara annahu ihtalama igtasala. Nah. Jadi riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha, apabila bangun salah seorang kamu daripada tidurnya, fara'a, maka melihat ia, balalan, basah selawarnya. Walam yara, dan tiada melihat ia, annahu ihtalama, bahwasanya termimpi ia. Igtasala, tetap wajib mandi. Ini orang bangun guring minta baya dilihati salawar basah. Nah, basah. Anu, maka nang basahnya ni pina kaya kamiran untuk. Basahnya nih. Nya ada jua kalo munnya hancing itu takamih ngarannya. Basah takamih. Ini ada jua, ada ini basah pina belain sedikit anunya. Nah, itu tuh. Biar kada tamimpi, tetap wajib mandi. Kenapa? Karena itu hukumnya keluar mani ngarannya. Igtasala jar, wajib mandi. Wa iza ra'a annahu ihtalama wa lam yara balalan fala ghusla alaih. Dan apabila melihat ia bahwasanya termimpi ia dan tiada melihat ia akan basah tadi, fala ghusla alaih, maka kada wajib mandi atasnya. Ini orang tamimpi, tamimpi kawin. Cuma ya kan kadada keluar mani itu habis ai. Kada wajib mandi, kada wajib mandi, habis ai lah ya. Wa samwihun an Anasin, iza wajadatil mar'atu fil manami ma yajibur rajulu fal taghtasil. Apabila mendapat seorang perempuan pada waktu guring barang nang mendapat seorang laki-laki, maka hendaklah mandi ia. Sama haja artinya lah, laki-laki bini-bini tah. Baya bangun, salawar basah misalnya, wajib mandi. Nah, wajib mandi. Lamun mana tamimpi, mana basah salawar makinnya. Makinnya. Apabila tamimpi tapi kada basah salawar tadi, kada wajib mandi, minta dahulu. Wa Tabrani an Ibnu Abbasin, innal malaikata la tahdurul junuba walal mudammikhu bil khaluqi hatta yaghtasila. Riwayat daripada Imam Tabrani daripada Ibnu Abbas, bahwasanya malaikat tiada hadir ia akan orang junub. Ini malaikat di sinilah malaikat rahmat. Inya nih malaikat tu lah ada nang malaikat Rakib Atid. Ini kada mau memisahin ini. Ada tarus. Nah, tapi kalau malaikat rahmat lawan orang junub, inya kada hakun baparak. Nah, kada hakun baparak orang junub tadi. Nah. Tahu, tahu ai kalau di junub pola. Junub tu ujar guru kami bahari culup. Nah, junub tu lah. Jadi orang junub ini malaikat kada wani baparak. Baparak. Kecuali mandi dahulu. Kecuali mandi. Walal mutadammikhu bil khaluq, dan kada mau jua malaikat rahmat dibaparak orang yang bercelumuran dengan khaluk. Khaluk itu ada nang memaknai seperti kungkuma. Kungkuma tu apa yo? Ini kok kada tahu jua pang lah. Kungkuma itu ya kaya semacam tintah lah. Cuma rupa-rupanya bebau, bebau mintu nah. Bebau buruk kan apakah misalnya tu lah. Bau di awak nih bebau. Nah, jadi malaikat kada hakun beparak. Kada hakun beparak jua. Khaluk ngarannya, khaluk. Khaluk tu sebangsa kungkuma. Kumkuma. Itu anu apa nih, kaya tumbuh-tumbuhan lah. Hatta yaghtasila, sehingga mandi kaduanya. Hatta yaghtasila. Yaghtasila itulah hukumnya nasab. Hukumnya nasab. Yaghtasila tuh. Hukumnya nasab. Alamat nasabnya apa nah? Alamat nasabnya apa? Alamat nasabnya? Ya, sebenarnya bujur aja. Ya. Kalau kena ada pinandu mintakan lah. Habis telah hatta yaghtasila. Fi'il mudhari, ya kan apa aja kita tasniyah lah. Wa Abu Daud wan Nasa'i pulang. La tadkhulul malaikatu baitan fihi suratun wala qalbun wala junubun. Tiada masuk oleh malaikat akan sebuah rumah padanya suratun gambar. Suratun gambar. Gambar di sinilah ini ikhtilaf ulama. Ada nang mamadahakan pukul rata, ada nang mamadahakan pukul rata, nang apa ya, gambar biasa atau gambar nang apa bahasa kitanya itulah, dijapai ini nang berasa tuh. Ada nang berpendapat gitu. Ada jua nang berpendapat gambar nang berasa dijapai. Gambar nang berasa dijapai. Jaka misalnya kaya burung garuda misalnya minta, tapi ini kayu diulah urang. Nah, ada jua nang pendapat gitu. Nah, tapi kalau gambar orang-orang wali kada jadi masalah. Minta gambar orang-orang wali. Nah, di rumah jar anu ya nang bagusnya mun gambar-gambar nang kada bagus kada usah dipasang. Apalagi bibinian misalnya basalawar simpak, anu, bakinyutan itu anu pusat ganal kelihatan. Habis ai kada usah dipasang di rumah. Nah, malaikat jar kada wani naik gitu tah. Malaikat rahmat. Jadi rumah kaina urangnya nang kada dinaiki malaikat rahmat tu samunyaannya kulir, sembahyang kulir, baibadat kulir gitu. Wala kalbun, dan kada dinaiki jua ada kalbun tu anjing. Sampai anjing itu andai kata di berumahan, kada hakun jua malaikat rahmat masuk. Nah, jadi urang manggaduh anjing itu sagan penjaga kabun. Bahari itu kisahnya. Jadi dihandak di tangah kabun situ aja anjing tadi. Jangan sampai diandak di rumah anjing. Malaikat rahmat kada masuk. Wala junubun, dan orang junub tadi. Nah, junub kada hakun jua masuk malaikat rahmat, habislah. Wa Ahmadu Abu Daud an Alin radhiyallahu an. Man taraka maudhi'a sya'ratin min janabatin lam yughsilha fu'ila bihi kaza wa kaza minan nari. Riwayat daripada Sayyidina Ali radhiyallahu an, man taraka, barang siapa meninggalkan ia, maudhi'a sya'ratin, satu tempat rambut, satu tempat rambut, min janabatin, daripada orang junub, lam yaghsilha, tiada membasuh ia akan dia, fu'ila bihi kaza wa kaza minan nar, diperbuat dengan dia seperti ini, seperti ini daripada api neraka. Ini orang mandi kisahnya. Orang mandi junub, tatinggal rambut, ada sebahagian tatinggal kada basah, maka rambut nang tatinggal kita itu menyebabkan dapat siksa dengan api neraka. Kena. Nah, jadi orang mandi junub ini kena, yaitu wajib maratakan banyu kepada seluruh tubuh. Orang mandi wajib nih. Hafal lah, anu, apa, lafaz niat mandi wajib, hafal lah? Hafal lah? Di sini ya sepalih balik, sepalih balum balik kalau lah. Sepalih balik, sepalih balum balik. Nah, jadi kita wajib tahu niat. Biasanya kalau di dalam parukunan, nawaitu raf'al hadatsil akbari an jami'il badani, ya, fardhan lillahi ta'ala. Di dalam hati saja aku mengangkatkan hadas besar daripada seluruh tubuh, fardu karena Allah Ta'ala. Dikubui ya awak nih, wajib diratakan banyu. Nah, itu. Nah, jadi rukun mandi itu hanya dua. Pertama niat, kedua maratakan air seluruh tubuh. Minta. Qala Aliun paman, qala Aliun. Pamin lah bacanya. Qala Aliun pamin sama adaitu sya'ra ra'si wa kana, ya kan lah, yajuzzu sya'rahu. Telah berkata Sayyidina Ali tadi, pamin sama, dari sana, adaitu sya'ra ra'si, aku kembalii rambut kepalaku. Wa kana yajuzzu sya'rahu, adalah ia jar memotong akan rambutnya. Nih kisahnya Sayyidina Ali, rambut anu jangan panjang, itu bahasa kitanya. Jangan panjang, ditatak rambut tadi. Ditatak rambut. Kami bahari sekolah ada tukang gunting, disuruh oleh guru sekumpul pondokan supaya begunting lawan kain usi. Bahari tah, lawan kain usi. Jadi pondokan ini begunting no kain usi aja. Di atas ini tertinggal dua jari lagi itu nah. Di atas, nah, gunting mintu aja. Kada diberiakan rambut panjang. Diberiakan. Bagus saya kalau nuruti. Di atas ini jangan panjang. Ini ada jua di sininya pina handap aja, di atasnya panjang banar. Pondokan ya guru habis ai. Rambut Kada boleh panjang. Kada boleh panjang. Jadi maasi lawan paguruan bahari itu. Maasi lawan paguruan. وابن ماجه والترمذي عن أبي هريرة إن تحت كل شعرة جنابة فاغسلوا الشعر وانقعوا البشر. Ujar Abi Hurairah, di bawah tiap-tiap rambut itu janabat. Di bawah rambut nih kulit kalo, kaya kapala nih kulit kepala. Jadi bahasa kitanya orang mandi wajib tuh disampaiakan ke kulit kepala. Nah, sampaiakan kulit kepala. فاغسلوا الشعر, basuh ulihakan rambut, وانقعوا iakanlah البشرة, dan bersihkan ulihakan kulit, akan kulit. Nah, jadi kada boleh, apa bahasa kita, tertinggal membasahi. Contoh lah, kalau bebinian anu panjang rambut, orang mandi wajib tapaksa rambut tuh diurai. Kada boleh digalung mintu kalau pina kada basah. Nah, pina kada basah. Habis saya itulah. وهما عن ابن عمر لا يقرأ الجنب والحائض شيئا عن القرآن. Daripada keduanya, daripada Ibnu Umar, لا يقرأ الجنب, tiada membaca oleh orang junub, والحائض, dan orang haid, شيئا, akan sesuatu, عن القرآن, daripada Quran. Kada boleh baca Quran. Sekalipun membaca bismillah, orang junub kada boleh. Kalau dikasatnya Al-Quran. Nah, jadi orang junub kada boleh membaca Quran. Jadi orang junub tadi sama ada, ya kan lah, orang berhubungan suami istri, atau tadi keluar mani, atau orang haid, atau orang nifas, kena tu binian pang lah haid lawan nifas nih, sampai wiladah lah. Nah, itu kada boleh baca Quran. Kada boleh baca Quran. والنسائي pulang عن عائشة رضي الله عنها وجهوا هذه البيوت عن المسجد. وجهوا, pisahkan olehmu, pisahkan olehmu akan ini rumah daripada masjid. فإني لا أحل المسجد لحائض ولا جنب. Bahwasanya aku tiada aku halalkan. أحل bacanya lah. أحل bacanya. Kalau ikam di anu salah kena. Ikam tu أحل kada, أجل kada. لا أحل, tiada aku halalkan akan masjid, لحائض, bagi orang haid, ولا جنب, dan orang junub. Artinya orang haid, orang apa, junub kada boleh masuk masjid. Jadi beulah rumah harus dipisahkan lawan masjid. Ini rumah Nabi kita. Kisahnya di Madinah. Rumah Nabi kita itu ya kanlah bersambung lawan masjid bahari. Cuma ini rumah dibatasi, oh, di sini bagian rumah, di sini masjid. Walaupun apa bahasa kita ini, anu, tahubung mintu nah. Cuma ada pahalatannya, ini hingga sini rumah, sini masjid. Di masjid kada boleh orang haid dan kada boleh orang junub. Berhenti nintulah, berhenti. Di dalam fikih, orang haid kalau lalu di dalam masjid asal kada mengotori masjid, Ya itu boleh. Nah, arti orang lalu tuh masuk di lawang sini, keluar ke lawang lain itulah. Nah, iza apa anu lam yakhaf talwisal masjid, jadi dalam fikih apabila tiada takut ia, lam takhaf lah, tiada takut ia talwisal masjid, akan mengotori masjid. Minta habis saya lah. Ujar Siti Aisyah, aku kada mahalalkan masjid bagi orang haid. Jadi orang haid kada boleh duduk di dalam masjid. Kalau di dalam musala pang ja. Nah, dalam musala. Musala ini selama ngarannya musala atau langgar boleh aja orang haid. Nah, tapi kalau orang di Mekah rata-rata ngarannya itu masjid. Jadi perbedaannya ada masjid jamaah, ada masjid Jumat. Nah, kalau ngarannya itu masjid, kada boleh jua orang haid, orang junub tadi. Entah. Wala junubin, orang junub kada boleh. Wa Abu Dawud wa Tirmidzi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man ata haidan fi farjiha aw imra'atan fi duburiha aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Man ata. Ata itu maknanya kalau bahasa Arab jamaah. Barang siapa menjima, nah, barang siapa menjima haidan, orang haid. Nah, orang sedang apa, dituruni bulan. Fi farjiha, pada farajnya, awi imra'atan fi duburiha, atau seorang bini-bini pada duburnya, au kahinan, atau orang ni katuju badukun-dukunan. Dukun. Tahulah di dukun? Nah, dukun santit ya. Katuju badukunan. Katuju batatangguhan apakah? Faqad kafara, maka sungguh kafir dengan barang nang diturunkan atas Nabi Muhammad. Artinya orang tu kada percaya lawan hukum tu Tuhan, berarti artinya orang tu dosa besar. Habis saya itulah. Wa syaikhan an Aisyah radhiyallahu anha. Syaikhan ini Imam Bukhari Muslim, daripada Aisyah radhiyallahu anha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza kana junuban, apabila adalah Nabi ni junub, fa arada an ya'kula, mahandaki Nabi bawa makan, junub. Lalu handak makan, handak makan ni pulang. Au yanama, atau handak guring Nabi. Tawadda'a wudu'ahu lis-shalah, berwudulah ia akan wudunya bagi sembahyang. Han mintu tu lah Rasulullah nih. Jadi apabila Nabi junub, lalu Nabi handak makan, karena orang junub tadi makan itu hukumnya makruh. Lalu disuruhakan ni baudu dahulu, wudu. Atau handak guring, itu kan lah Nabi baudu, jar minta. Wa Muslimun an Abi Sa'idin Al-Khudri, iza ata ahadukum ahlahu, apabila jamaah dari menjima salah seorang kamu ahlinya, akan ahlinya ni bininya. Nang penting tu didapi di kitabnya. Nya paham ai kena, paham aja. Mun nang hanyar, awaliyah sudah pina paham banar bah nih, kada tapi lawas nih kena. والبزار عن ابن عباس إن الله ينهاكم عن التعري. Apa, فاستحيوا من ملائكة الله. Nah, ini napa pulang nih? Riwayat Imam Bazzar daripada Ibnu Abbas, Abdullah ada sini. Bahwasanya Allah menegahkan kamu عن التعري atau ta'ri ini tuh, ta'ri itu anu apa nih, mandi batilanjang, mandi batilanjang. Jadi jangan mandi batilanjang gitu. Kada bagus. Kenapa? فاستحيوا, maka hendaklah malu kamu من ملائكة الله, daripada malaikat Allah Ta'ala. Rupanya malaikat ini kan maitihi itu kan, mun batilanjang kelihatan malaikat, uma aja malaikat. Kan takutan malaikat. Duh, ini malaikat baparak. Nah, habis ai. الذين لا يفارقونكم, yang apa, tiada memisahi mereka itu akan kamu. إلا عند ثلاث حال, melainkan di ketika tiga hal. Oh, malaikat nih jar, kamana aja kita, ya kan diiringinya aja oleh malaikat nih. Melainkan tiga hal ini kisahnya malaikat-malaikat rahmat lah, malaikat rahmat. Anu, الغائط, orang sedang berak, bahira, bahasa kitanya nih, غائط, orang berak. والجنابة, dan orang junub. Nah, والغسل, orang mandi. فإذا اغتسل أحدكم بالعراء, maka apabila mandi salah seorang dengan bertelanjang, فليستتر بثوبه, maka hendaklah bertutup ia dengan pakaiannya. Jadi ini nilai pinanya ini handak mandi batilanjang mintu lah. Lalu diulahi anu diholonnya bakuliling ini tuh anu didindingi lawan tapih. Didindingi bisa, dindingi lawan tapih jar. فليستتر بثوبه. أو apa, بجزمة حائط, atau dengan potongan-potongan hait, kayu, kayu ai dinding nih. Jadi di sini kalau dipaham di sini, orang basian kamar mandi, kamar mandi nang khusus tu lah, sagan mandi nang tertutup, kadada kelihatan orang sama sekali. Di situ boleh bertelanjang. Boleh bertelanjang. Tapi ada jua di dalam fikih nang mengatakan masih makruh. Jadi lamun yang bagus baik basalawar aja tuh habis. Baik basalawar aja mandi. Amin tuh. Nah, ini hukum. Bismillah. أو ببعيره lah, ba'ir ni untanya kalau ni belindung di higa unta mandi, rupanya bahari itu ada sakadup unta. Nah, jadi bisa orang belindung di dalam sakadup mandi, misalnya ya batilanjang lah bisa ya, tapi di dalam sakadup unta orang ada yang melihatnya. Amin tah. Habis tah. وعبد الرزاق عن ابن جريج. Tu Juraijin bacanya lah. قال بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج فإذا هو بعجير له يغتسل عاريا. Riwayat daripada Ibnu Juraij, قال berkata telah sampai akan daku bahwasanya Nabi SAW خرج, keluar Nabi nih, keluar rumah. فإذا, maka tiba-tiba dia Nabi, هو dia Nabi بعجير, dengan orang yang mengambil upah baginya. Ya, jadi rupa-rupanya Nabi ini kan maupahakan sesuatu lawan orang. Jaka di kampung nih, kaya maupahakan menabas, kaya maupahakan betanam. Nah, mintu ajir ngarannya. Ini Nabi ada basan upahan. Ternyata sekalinya si ajir ni yaghtasilu arian. Mandi ia batilanjang. Mandi telanjang. Nah, mandi batilanjang. Faqala, faqala, faqala Nabi lah. La araka tastahi min rabbik. La araka, tiada aku lihat engkau tu malu daripada Tuhan engkau. Oh, ikam ni kada supan kah lawan Tuhan, ya, bahasa kitanya tu mandi batilanjang. Nah, mandi telanjang. Bah, napa jar Nabi? Khuz ijarataka. Itulah anu tapisah alifnya. Khuz. Khuz tu fi'il amar kalo. Kada nang anu, ini anu alifnya tapisah aja. Khuz ijarataka. Nah, itu bacanya. Kada nang khuza jarataka. Kada, kada. Khuz ijarataka, ambil ulihmu akan upahan engkau nah. Ya kan, la hajata lana bika, tiada hajat bagi kami. Jaka bahasa kitanya tu lah, Nabi ni maupah sesuatu lawan urang tadi. Ternyata urang ni mandi batilanjang. Nah, ujar Nabi, ikam kada supan kah lawan Tuhan? Mandi batilanjang, gua-gua parnya palir. Nah, ya kan, kada supan. Nah, jar Nabi, ini upahnya nah. Ya kan, kami kada memerlukan ikam lagi, ya bulik aja sudah. Nah, unjuk Nabi upahnya, cuma kada dipakai lagi, kada hakun lagi Nabi maupah lawan urang nang batilanjang itu tadi. Nah, jadi habis ya. Ya, jadi kita ni alhamdulillah pang kadada pang nang mati batilanjangnya kalo. Kadada pang kalo. Cuma tapi lamunnya kada memakai lagi lah, dibuat ai ke dalam wadah sampah sudah. Munnya kada memakai lagi tapi salawar macam-macam. Ni ada nang hakun malundriakan, kalu ai kada bisa batatapas. Kalu ai kada bisa batatapas, diupahkan batatapas. Nah, dilundri. Nah, lundri. Jadi ada nang malipatiakan minta bisa ya. Supaya jangan tapi babuangan pakaian. Kaina kasian kuitan jua. Kuitan dah. Ujar nang kuitan bilang sabulan sakali manggantiakan baju, manggantiakan tapih. Napa hilang kah? Bahilangan kah? Napa kah? An minta. Padahal banu panya gugur kada dijumput lagi. Nah, kada dijumput lagi, sayang. Habis ai lah. Wa haka Aban, Abanu itu ngaran urang. Ibnu Abdillah Al-Bajili. Halaka jarun lana. Halaka. Halaka itu maknanya mata. Mata tu mati bahasa kitanya. Jadi halaka tu maknanya mata, mati. Jiran bagi kami. Fasyahidna ghuslahu, maka kami saksiakan ai mamandiinya. Maksudnya disaksiakan mamandi itu artinya umpat mamandi urang mati. Nah, urang mandi urang mati. Siapa nih? Aban ini nih. Aban nih nang umpat mamandi urang jiran nih mati, umpat ai mamandi. Nah, ini bisa jua kita handaknya balajar mamandi urang mati. Nah, mandi urang mati. Mandi urang mati itu nyaman aja. Nyaman aja kalau mandi urang mati. Habis dikubui, digusuki, awak saikungan habis ai. Tuntung. Ada jua pang urang nang disabun dahulu, diberesihi dahulu habis ai. Cuma ada jua pang nang balajar urang mandi urang mati itulah. Mandi sembilan jar kena. Nah, urang mati. Jadi si Aban ini umpat mamandii jiran tetangga nang meninggal dunia. Ibas tuntung mamandii, disambahyangakan, wa hamalahu ila qabrihi, mambawa ia kapada kuburnya, artinya umpat handak manguburakan. Faizan fihi syabihun bil hirrah. Faizan tu huruf fujaiyah, tiba-tiba bahasa kita. Orangnya ujar urang kampung sakalinya. Nah. Fihi, di dalam kubur tadi, syabihun bil hirrah, manyarupai dengan kucing. Hirrah kah? Tuh, himzah di sini lah. Himzah. Nah, napalah himzah, kada ingat aku nah. Paling kuti hirrah, lamunnya hirrah kucing. Kaina mamaliati bujur kah himzah atau hirrah jua kah saring. Hirrah jua lah. Nah, hirrah jua bacaannya. Ini salah tulisannya lah. Hirrah. Hirrah tu kucing. Jadi kada babuat mim tu lah. Anu, itu ra, hirrah. Nah, hir bisa jua lah baiki tulisannya. Mun hamzah, bil hamzah jadi amjah mungkin. Syabihun bil hirrah, menyerupai dengan kucing di dalam kubur. Kaya kucing. Nah, kaya kucing. Fajazarnahu, maka kami takuti akan dia. Ditakuti itu bahasa kita diburu kah di kampung nih. Hish, ya, hish. Nyuruh kucing nih, ba. Dah titi kaya kucing dalam kubur, diburu ai. Nah. Falam yanzajir, maka kada takutan ia, kada hira-hiran. Fadarabal huffaru jabhatahu, maka mamukul jar tukang tabuk akan dahinya. Biburmatin, dengan linggis. Tahu ikam linggis? Tirakat linggis ya, barang aja lah. Nang urang nabuk kubur tuh. Dan di sini ada linggis, ada tirak, ada sundak. Macam-macam ai kalau urang sing batabuk kubur tuh. Tabuk kubur. Dipukul ja ku nang artinya kaya kucing nang dalam kubur tadi. Di dahi. Falam yabrah, maka senantiasa ia kada hakun bukah. Ha, kada hakun bukah. Bariha, lam robiha. Ini apa kawan sara kah lah. Lalu fatahawalu ila qabrin akhar, maka berpindah mereka itu kepada kubur yang lain. Artinya betabuk ai pulang kubur tadi, ka lain betabuk. Tabuk. Falamma alhada, manakala apa, maulahkan liang lahat, alhada tu malahat. Nya kubur tu kubur mintu. Kena di bawahnya tu ada ditabuk urang bahalus pulang. Sagan mahiringakan urang mati tadi. Tu liang lahat ngarannya. Faizan huwa fihi, maka tiba-tiba dia, dia nang kaya kucing tadi, fihi padanya. Ah, ada pulang sakalinya. Ada pulang. Fasana'u bihi ma sana'u, maka memperbuat mereka itu dengan dia barang yang perbuat mereka. Sudah jua diburu tadi dimacam-macami, kada hakun bejauh. Falam yaltafit, maka tiada menoleh-noleh ia. Lalu faqalal qaumu, maka berkata suatu kaum, kaum ni jamaah bahasa kitanya. Inna hadzal amru, ini perkara, ini perkara ma ra'ainahu mislahu. Tidak pernah kita melihat seumpamanya, kita kada pernah manguburakan urang dalam kubur ni ada kucing. Ada kucing. Nah. Bah napa? Fadfinu sahibakum. Ayo sudah patak aja olehmu akan, artinya teman kita nih sudah masukakan di dalam kubur, biar ada kucing dalam kubur. Nah. Fadafanu jar. Maka mematak mereka itu akan dia, dipatak ai. Falamma suwiya alaihi labinu. Manakala dirataakan atasnya labin, labin ni bata mananya lah. Kalau labin bata maknanya, kalau laban susu. Itu tah perbedaannya kena. Jadi sudah tuntung dirataakan, lalu diandaki bata, rupanya di daerah situ kaya itu tuh lah. Nah, diandaki bata. Sami'na qadqadatan izamahu. Kami mendengar qadqadatan, karukupan, karukupan, izamahu, akan tulangnya. Bunyi kaya orang makan karupuk, tulang bunyi patahan. Di dalam kubur tadi, dalam kubur. Ini orang Pahuluan bekisah. Aku saruan di mana, di Pal Anam. Orang Hambuku bekisah. Di kampung sidin tu jar ada urang nang kada mau sembahyang saumuran atau mangaji kah, kada mau sembahyang. Mati, ibas mati tadi dikuburakan ai dipisah lawan kubur urang banyak. Sakalinya ada nang betinggal belima. Sanja mendangar gadaguman kaya urang meninjak lawang di dalam kubur. Balelima mendangar jar sidin gadaguman. Han, ini urang kada sembahyang. Ada urang bayang. Ada ini bunyi karukup, karukup, karukup nih, ama makan tulang, makan tulang. Fadzahaba ammi wa ghairuhu ila imraatihi, maka pergilah ammi mamarinaku dan lainnya. Artinya ada bisian kula nih, ada marina dan lainnya, ila imraati, kepada bininya. Faqalu, maka berkata mereka itu, ma halu zaujika, apa hal laki ikam? Oh, laki ikam tuh kaya apa di rumah, anu? Wa haddatsuha, menceritakan akan mereka itu akan dia, mangisahakan artinya nang datang nih, uma kami mendangar laki ikam tuh kaya anu, kaya apakah dimakan, kaya urang nang dimakan apa, hantu bahasa kina karukupan. Bima ra'au, dengan barang yang apa, melihat mereka. Faqalat, berkata nang bini, kana la yaghtasilu minal janabah, adalah ia saumuran kada hakun mandi junub. Oh, sakalinya kada bamandian. Anak 10 ikung basian. Kada bamandian maulah. Nah, atau kada bisa mandi. Kada bisa mandi. Jadi hati-hatilah nih. Belajar rukun mandi, minta. Wa hakal Ghazali, menceritakan Imam Ghazali lah ya, annahu ru'ya rajulun fil manam, bahwasanya dilihat orang seorang laki-laki jar pada waktu guring, artinya orang termimpi. Faqila lahu, maka dikata orang baginya, ma fa'alallahu bika, apa yang memperbuat Allah dengan engkau? Ujar urang nang tamimpi ni batamuan laki-laki nang mati ni lah. Oh, kaya apa Tuhan mamparbuat lawan ikam? Dalam kubur ni kaya apa? Qala, berkata ia, da'ni, tinggalakan aku jar. Napa ikam maka maurusi aku? Da'ni, tinggalakan aku. Fa inni lam atamakkan min ghusli yauman, bahwasanya aku ni kada mungkin daripada mandi satu hari minal janabat, daripada junub. Fa albasani Allah, maka mamakaiani akan daku oleh Allah, sauban, pakaian, minan nar, daripada api neraka. Ataqallabu fih, aku ni berbalik-balik di dalam api neraka. Nah, sehari aja kada mandi junub. Nah, kada mandi junub. Ini kisah orang kawin. Orang kawin kada bamandian. Nah, ini kada bamandian. Pina bingung. Kada bamandian. Han, kaitu jar bahayanya nih orang kada mandi junub. Wa hakal Yafi'i, pulang mahikayatkan Imam Yafi'i. Napa nih? Anna Syekh Izzuddin Ibn Abdissalam ihtalama lailatan. Bahwasanya Syekh Izzuddin ni ngaran ulama. Syekh Izzuddin bin Abdussalam bin Abdisalam. Ihtalama lailatan, termimpi di waktu malam. Ya kana fi lailatin baridatin, pada malam nang sangat dingin. Ini kalau di apa jar kita lah, di daerah Arab, mintulah beda lawan kita Indonesia nih. Daerah Arab itu, ya kan, apa, udara ini ada dingarani udara musim dingin, ada musim panas, ada musim semi ya. Semi itu biasa bahasa kitanya. Kalau yang takana musim dingin itu dinginnya luar biasa. Dinginnya itu luar biasa. Sakalinya apa, waktu malam tamimpi guring nih. Anu Syekh Izzuddin nih. Fa'atal ma'a, maka mendatangi ia akan air, wa huwa jamidun, walhal beku. Banyu di dalam gayung beku jadi es. Fakassarahu, maka mamacah ia akan dia, dipacah, ditumbuk nih es tadi supaya jadi banyu. Lalu waghtasala, mandi ai. Wa kadat ruhu takhruju, yak hampir-hampir rohnya keluar, min syiddatil baradi, dari bersangatan dingin, kedinginan luar biasa bahasa kitanya nih. Bilang handak mati jaka bahasa kitanya. Mandi. Nah, setelah tuntung mandi, lalu sidin guring pula, guring. Summahtalama, sakalinya tamimpi pulang. Tamimpi pulang. Fi lailatin saniyatin, pada malam yang kedua, malam nang kedua leh. Fa'atal ma, ilal ma'i, maka fa'ata, maka mendatangi kepada banyu. Waghtasala, mandi ia. Faghusyiya, maka dipingsankan atasnya kadidinginan. Sampai lucut bahasa kitanya, kadidinginan mandi. Fasumi'a lahu, maka didengar baginya, artinya ada suara. La u'awwidanna, la u'awwidannaka biha, ya kan lah, izzad dunya wal akhirah. La u'awwidannaka biha. Itu bacanya kayak itulah. Di sini pina tapisah anunya nih, lamnya. La u'awwidannaka, sungguh aku gantiakan akan engkau. Kayak itu maknanya. Sungguh aku gantiakan akan engkau biha, dengan dia nang mandi nang lucut tadi, izzad dunya wal akhirah, akan kamuliaan dunia dan akhirat. Ujar suara nih, malaikat nih menyampaikan dari Allah. Artinya Tuhan memberi kemuliaan dunia akhirat. Apa kemuliaan dunia akhirat? Ditulungi Tuhan beribadat, ilmunya diberi Tuhan, ibadatnya ditulungi Tuhan. Di akhirat habis saja surga. Nah, minta. Jadi orang mulia di dalam dunia ini bukan mulia dengan pangkat, jabatan, harta, kada. Tapi orang mulia di dalam dunia ini adalah diberi Tuhan ilmu dan ibadat. Nah, itu pang nang kita nih, nang mudahan menjadi orang nang alim, orang nang paibadat. Nah, ini bahimat sekolah, ya kan, baharap lawan Tuhan, jangan membulus apa macam-macam. Ini bujuran jua, jangan membulus. Ada orang tuanya maatar anak, dahatiku jar anakku sekolah aja hari-hari. Sakalinya ti membulus. Nah, jadi kada sampai ke sekolahan. Kada sampai ke sekolahan. Ada lagi ni orang kampung sebelah sana menyampaikan, warung, yaitu sekolah di sini jar, membulus di situ, bedom pulang. Kan maka disambat urang sekolah darupalah jar. Nah. Allah, ya, Kita kada handak itulah. Ya kan, niatan kita bujur-bujur nuntut ilmu, bujur-bujur, ya kan lah, ini kesempatan bawirid, baibadat macam-macam. Kaina lamun ikam bulik, tuntung sudah tamat sekolah, ikam jua nang bauntung. Ikam jua, ya kan, nang mendapat kebaikan, mendapat kemuliaan macam-macam. Lamun sekolah banyak mambolus, siapa nang rugi? Kuitan rugi, lebih-lebih diri seorang sendiri rugi. Nah, jadi bapikir-pikir minta. Wayah ini sudah sekolah, insya Allah nyamanlah pada di zaman-zaman dahulu. Di zaman dahulu. Di zaman dahulu tu ibas menukar iwak tungkul sakilo tahan sabulan. Tungkul haja iwaknya. Tungkul karing. Wa imma disumap, wa imma dijarang, wa imma disanga, wa imma dibanam. Iwaknya tungkul haja. Nah, kecuali ada urang mengiau ari basaruan hanya bisa tamakan iwak hayam lagi sekolah. Nah. Cuma di sini ada pulang lah, anu, orang tuanya jua madahkan, ya kah? Kalau ai nang kada tahan makan hayam ras, cariakan apa? Anu jar, pina bagatalan minta tah. Barang ai munnya anu kena dicariakan apakah? Habis ai lah ini tah. A'azzanallahu ma'ahu juzin fid darain. Mudahan jua memuliakan akan kita oleh Allah besertanya pada dua negeri, artinya menjadi orang nang alim, nang baibadat. Nah, itu alim baibadat. Faslun mujibul ghusli, ini sul pasal pada menyerahkan nang mewajibakan mandi. Ingat situ aja dahulu, wallahu alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma hdina min indika wa afidh alaina min fadlika wa ansyur alaina min rahmatika wa anzil alaina min barakatik. Wa albisna ya Allah libasa afwika wa afiyatika fid dini wa dunya akhirah. Allahumma ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina min awliyaikal muttaqin wa min ulama'il amilin al mahfuzina fid darain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah.